o Munich yn ne'r Almaen. Almaenig yn wreiddiol ydy llawer o traddodiadau Nadolig ym Mhrydain, enghraifft y goeden Nadolig a'r Calendr Adfent, ac wrth gwrs y marchnadoedd Nadolig hyfryd, lle da chi medru mynd i brynu anrhegion neu arddyniadau Nadolig, neu yn syml i yfed panad neu ddau o wyn poeth speislyd Moldwain. Ar bob dydd Sul yr Adfent, da ni'n cynnau un o'r 4 ganwyll ar ein twrch Nadolig, ac bwyta gormod o stollen, math o gacen Nadolig, a bisgedi Nadolig catre. Mae nifer o carolau Nadolig, a da chi'n siŵr o nabod, yn dod o'r Almaen hefyd, fel Tawel Nos neu In Dulci Jubilo. Ond dwi'n dwlu canu'r piano wrth i fy ngŵr yn canu'r geiriau nad dydyn ni'n dda iawn amdano. Yn y cyfnos o noswyl Nadolig, mae baban Iesu'n dod ac anrhegion i'r plant. Ddydd Nadolig, da ni'n bwyta goedd wedi rostio, bresych coch a thwmplenni. Fro Weihnachten, Nadolig llawen.